Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan no news atau belum ada kabar. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu mengapakah seseorang yang kamu cintai masih belum menghubungi kamu sehinggalah saat ini dan apakah alasan-alasan si dia untuk tidak menghubungi kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi bacaan hari ini. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita lihat dahulu. Siapakah dia yang sehingga kini masih belum menghubungi kamu? Dan bagaimanakah energi si dia? Siapakah dia yang sehinggalah kini masih belum menghubungi kamu dan bagaimanakah energi si dia? Wow, teman-teman, kad pertama yang keluar sudah menunjukkan soulmate ya. Yang menunjukkan dengan jelas orang ini yang masih belum menghubungi kamu merupakan sebahagian daripada jiwa kamu. Dengan jelas kelihatan orang ini soulmate kamu. Saya menangkap energi beberapa di antara dia ini mungkin adalah pasangan kamu sekarang ini ataupun ini adalah hubungan baru atau energi mantan. Yang pasti ini adalah soulmate kamu. Sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama. Kad pertama menunjukkannya kamu adalah belahan jiwa, cinta sejati orang ini. Wow. Baik, kita lihatkan dengan lebih jelas teman-teman. Retreat. Nampaknya orang ini sedang mengundurkan diri daripada kamu, sedang menarik diri berjauhan, seperti cuba memberi ruang kepada satu sama lain. Dengan jelas kelihatan orang ini sedang menarik diri daripada kamu buat saat ini ya. Kita lihat lagi. Unrequited love. Beberapa di antara kamu di sini merasakan cinta kamu hanyalah bertepuk sebelah tangan, mungkin kerana sikap orang ini yang mungkin datang dan pergi, panas dan dingin, tidak memberikan kamu satu kepastian, tidak memberikan kamu keyakinan di dalam hubungan ini dan mungkin sering on off. Dan ini membuatkan kamu merasakan cinta pada tahap awal, tetapi seiring berjalannya waktu kamu merasakan seperti hanya kamu yang memperjuangkan. Orang ini mungkin cenderung kurang memberikan perhatian kepada kamu sehingga membuatkan kamu merasakan ini adalah cinta yang bertepuk sebelah tangan. But apakah ini benar cinta yang bertepuk sebelah tangan teman-teman? Jika saya lihatkan daripada kad yang pertama dan kedua, hati saya mengatakan tidak. Pada awalnya, hubungan ini memang mempunyai saling ketertarikan antara satu sama lain. Wow, kamu lihat ya, kad keempat mengkonfirmasikan ini, reconciliation. Ada keinginan saat ini daripada orang ini yang sedang menarik diri dari kamu, sedang menjaga jarak, membatasi diri, membuatkan kamu merasakan seolah-olah kamu hanya cinta bertepuk sebelah tangan, tetapi kini ada keinginan di hatinya untuk datang, to reconcile with you, ingin berdamai, ingin bertemu kembali, inginkan satu penyatuan dengan kamu. Kenapa teman-teman? Back to number one ya, back to card nombor 1 yang menunjukkan soulmate connection antara kamu dan dia di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi siapakah dia yang sehinggalah saat ini masih belum contact atau menghubungi kamu. Bagaimanakah energi si dia? Wow teman-teman, passion yang bermaksud gairah ya. Allow your heart and soul to sing with joy. Wow, this is a good card ya.
menunjukkan bukan sahaja orang ini belahan jiwa kamu, divine counterpart kamu, dia juga merupakan seorang yang sangat bergairah dengan kamu. Masih ada ketertarikan, kegairahan yang masih wujud sehinggalah saat ini ya. Dengan kuat saya merasakan orang ini memang belahan jiwa kamu ya, ataupun divine counterpart hidup kamu. Saya menangkap energi seperti orang ini pernah, mungkin ya beberapa di antara dia pernah bernikah, mempunyai ikatan dengan kamu. Mungkin sebatas bertunang tetapi mungkin tidak jadi, ataupun memang pernah bernikah dengan kamu di sini dan kemudiannya berpisah. Untuk kamu yang hubungan baru, tahap awal perhubungan, saya boleh merasakan ketertarikan yang begitu kuat antara kamu dengan dia, dan kamu dengan dia memang belahan jiwa masing-masing ya, soulmate one with another. Baik, kita lihat lagi teman-teman. Siapakah dia yang sedang membatasi komunikasi dengan kamu? Banyak kad yang jatuh. Dan sehinggalah saat ini masih belum menghubungi kamu. Wow, new love. Teman-teman, di sini saya menarik dua energi. Satu, ini adalah orang baru di dalam hidup kamu ataupun hubungan baru. Satu lagi, ini mungkin produk lama, orang lama, tetapi orang ini ingin reconciliation, ingin memperbaharui, seperti baru berjumpa dengan kamu, seperti memulakan pendekatan ini kembali. Mungkin kamu dengan dia sudah terjedah, tidak lama bertemu, saling memutuskan untuk bertenang dahulu, saling menarik diri, menjaga batasan, dan kini orang ini seperti ingin memulakan kembali hubungan kamu dengan dia. Mungkin saat ini dia lebih bersedia ketimbang dengan sebelum ini. Mungkin sebelum ini ada banyak yang mengganggu, yang membuatkan orang ini seperti tidak bersedia sepenuhnya untuk mendatangi kamu, dan kini ada keinginan untuk setelah retreat ini ya, setelah menarik diri, mungkin dia memikirkan masak-masak dan ingin bertemu kembali dengan kamu, ingin pertemuan baru dan ingin memulakan kembali seperti back to one, get to know each other better, mengenali satu sama lain dengan lebih baik. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada true love. Wow, ini sangat kuat ya teman-teman. Kamu ada soulmate, true love, passion. Tiga kad ini sangat kuat mengindikasikan orang ini memang, saya rasa ada sedikit energy twin flames di sini. Untuk kamu yang belum pernah ada ikatan dengan orang ini, ada energy twin flames, ketertarikan yang sangat luar biasa ya. Di sini kita ada kegairahan, passion. Baik, beberapa di antara kamu ini mungkin cinta baru kamu. Kita lihatkan pula teman-teman, bagaimanakah hubungan kamu dan dia saat ini? Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Kad ini agak tebal teman-teman, agak sukar untuk saya shuffle ya. Bagaimanakah energi hubungan ini setakat ini? Wow, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat tinggi egonya, ego yang luar biasa. Tetapi entah mengapa hari ini saya merasakan ini adalah energi kalian. Kamu berdua sangat-sangat ego dan masing-masing tidak mahu menurunkan ego masing-masing. Contohnya mungkin selama ini salah satu daripada kamu, sama ada dia ataupun kamu, yang sering memperjuangkan hubungan ini, atau dalam erti kata lain banyak meletakkan usaha demi hubungan ini, tetapi akhirnya merasakan lelah dan kini kamu bertegas untuk tidak menurunkan ego kamu dan tidak mahu lagi untuk ke arah berusaha dengan orang ini kerana kamu merasakan begitu lelah dan merasakan begitu penat dan letih untuk meneruskan hubungan ini, seperti sangat fed up dan tidak mahu menurunkan ego masing-masing. Saya juga menangkap energi orang ini yang egonya sangat luar biasa dan tidak pernah direndahkan oleh si dia. Dia seperti bertegas, sangat degil, tidak mahu menurunkan egonya untuk kamu di sini. Orang ini sangat keras kepala, bukan sahaja ego, tetapi sangat degil ya, sangat keras kepala dan mengikuti caranya.
Baik teman-teman, kita lihat lagi kesyukuran baik. Namun sedemikian, orang ini sangat bersyukur dan kamu juga sangat bersyukur ya kerana mendapat peluang ini untuk mengenali satu sama lain. Penuh dengan kesyukuran dengan hadirnya kamu di dalam hidup si dia. Orang ini sangat bersyukur kepada Tuhan dapat mempunyai peluang untuk mengenali diri kamu. Seperti tidak ada yang dia sesali. Wow, kamu lihat ya, saat ini di dalam hubungan ini, saya merasakan dia sudah lama menarik diri daripada kamu atas alasan-alasan yang tertentu dan kini membuatkan kamu yang merasakan cinta bertepuk sebelah tangan, kamu juga seperti itu. Kamu juga cuba sedaya upaya untuk menarik diri daripada orang ini. Saya menangkap energi seperti beberapa di antara kamu benar-benar mencintai orang ini tetapi terpaksa melakukan ini kerana kamu tidak pasti apakah yang dia lakukan. Signal apakah yang dia berikan kepada kamu di dalam hubungan ini? Kamu merasakan tidak yakin dengan perasaan dia kepada kamu walaupun di tahap awalnya kamu merasakan dia mencintai kamu. Tetapi seiring berjalannya waktu, orang ini seperti retreat, perlahan-lahan menarik diri. Apakah ada halangan di dalam hubungan ini yang tidak mengizinkan kamu berdua untuk berterus terang mengenai perasaan masing-masing? Dan kini masing-masing merasakan ini adalah cara yang terbaik dan kamu dengan dia saling menarik diri. Baik, kita lihat lagi kondisi hubungan ini saat ini. Wow. Saya juga melihatkan kondisi orang ini teman-teman ya. Belum bersedia menunjukkan keadaan fizikal dan mental orang ini yang masih belum bersedia untuk serius dengan kamu. Orang ini tidak begitu tertarik untuk mengambil hubungan ini secara serius. Dan ada sisi ketakutan daripada kad belum bersedia ini yang saya rasakan. Dia takut jika dia dituntut. Ataupun jika dia disuruh untuk lebih serius dalam hubungan ini. Seperti sering mengabari kamu. Seperti dia dituntut untuk, okey, dalam seminggu tu mungkin, dalam 7 hari itu mungkin 5 hari dia harus mengabari kamu melalui chatting. Dan dia merasakan dia tidak boleh melakukan itu. Orang ini sepertinya mencintai kamu secara santai dan tidak terburu-buru. Walaupun dia baru mengenali kamu atau sudah lama mengenali kamu, dia masih dalam kondisi belum bersedia untuk membawa perhubungan ini ke jenjang yang lebih serius. Dia seseorang yang bersikap santai, tidak terburu-buru dan saya melihatkan di sini keadaan keuangan dia masih belum begitu baik. Maksudnya dia cukup makan tetapi masih belum begitu baik untuk berkeluarga. Apatah lagi untuk menampung kehidupan kamu dan kehidupan di masa hadapan. Banyak yang perlu dia selesaikan. Banyak kerja yang belum diselesaikan. Dan orang ini juga saya merasakan bercita-cita. Banyak yang ingin dia kejari dan masih belum dia capai. Dan kini dikat di sini menunjukkan dia belum bersedia ke arah itu di dalam hubungan ini. Maka orang ini sering memberikan kamu penundaan, menggantungkan hubungan dan lebih tidak memberikan kata putus ataupun penjelasan kepada kamu, menyebabkan kamu merasakan begitu capek dan tidak mahu lagi meneruskan hubungan ini. Seperti tidak ada kejelasan dari orang ini. Dia mahu atau tidak? Mengapa dia tidak boleh beritahu kamu saja? Bukankah senang begitu? Tetapi kerana jauh di lubuk hatinya yang terdalam, ada kemelekatan dari hati orang ini kepada kamu. Dan jika dia berterus terang, dia tahu, dia sedar dia akan kehilangan kamu. Dia seperti ingin mengikat kamu tanpa sebarang ikatan. Itu niat dia sebenarnya. Ingin mengikat kamu tanpa pemberitahuan, tanpa menyatakan apa-apa statement atau kejelasan kepada kamu. Baik, kita lihat lagi di sini. Usaha. Saat ini teman-teman, saya merasakan orang ini dalam diamnya, tanpa mengabari kamu, dia cuba berusaha gigih. Khususnya kepada kerjaya dan pekerjaan dia. Saya juga melihatkan dia merasakan seperti dia harus bekerja keras demi hubungan ini. Tetapi saat ini, apabila dia menarik diri, dia merasakan seperti tidak banyak yang dapat dia lakukan. Apatah lagi untuk mengabari kamu. Maka sehinggalah saat ini, tidak ada berita, no news, belum ada kabar. Seperti dia tidak tahu apakah momen yang tepat untuk chatting ataupun mengabari kamu dan apakah yang harus dia utarakan jika dia mengabari kamu. Ada sisi ketidakyakinan, keraguan-raguan, ketakutan dari si dia. Saya menangkap energi yang agak pelik hari ini seperti ada ketakutan. Berlandaskan apa dia berasa takut, I don't know. Apakah kerana kamu mempunyai pasangan atau dia memiliki pasangan yang menyebabkan ada ketakutan untuk melanjutkan hubungan ini. Walaupun sebatas hanya mengabari satu sama lain, dia takut seolah-olah apabila dia mengabari kamu secara simple, seperti seolah-olah dia memberikan kamu satu harapan.
dan dia sebenarnya menyedari ketulusan cinta kamu kepada dia. Untuk mengabari kamu setakat simple pun, dia takut, teman-teman. Seolah-olah dia tidak mahu kamu menggunakan statement itu ke atas ataupun against diri dia, ya. Dia tidak mahu kamu menggunakan seperti contoh dia chatting kamu secara pendek. Nanti akan digunakan oleh kamu yang seperti, oh, dia mencintai kamu, dia mengejar kamu dan sebagainya. Dia lebih seperti playing safe, lebih baik tidak mengabari dahulu. Dan saya melihatkan dengan jelas di dalam hubungan ini saat ini, orang ini sangat bersyukur dapat berkenalan dengan kamu, mungkin pernah memiliki kamu, tetapi mempunyai keegoan yang luar biasa untuk menurunkan ego itu untuk mendatangi kamu semula. Seperti masih planning dan masih memikirkan cara yang terbaik kerana orang ini masih belum bersedia. Baik, teman-teman, kita lihat lagi, ya. Ya, tengok teman-teman. Saya sudah merasakan energi ketakutan itu dari tadi tanpa showing you the card, ya. Dan kamu lihat di sini, kad yang terbuka di sini tidak mempunyai perkataan ketakutan. Tapi saya memang menarik energi ini dari tadi, ya. Mengapa dia begitu takut? Adakah dia takut kepada pasangan sah kamu ataupun pacaran kamu sekarang? Apakah ini cinta lama kamu yang sangat takut kepada pasangan baru kamu ini sekarang, ataupun dia takut kepada pasangannya dan tidak mahu merosakkan hubungan masing-masing? Yang pasti orang ini sangat takut. Dan saya sudah menangkap energi ini dari tadi. Dia seperti berusaha dalam diam, tetapi ketakutannya sering mengambil alih. Seperti mengambil alih usaha dia. Seperti dia berusaha untuk kemajuan, mungkin untuk mendatangi kamu, tetapi apabila wujudnya ketakutan yang luar biasa ini, ketakutan ini mengambil alih. Dan dia kemudiannya akan cancel, membatalkan usaha itu. Seperti ketakutan ini lebih berkuasa mengambil alih terhadap usaha si dia. Dia begini, teman-teman, contoh yang paling baik. Hari ini dia 100% ingin mengejar kamu, sudah bersiap sedia daripada segi fizikal dan mental, dari segi fikiran dan tindakan. Tiba-tiba keesokannya ataupun the next minute, kerana ketakutan ini, dia batalkan saja. Apakah dia harus maju atau mundur? Begitu, teman-teman. Dan hubungan ini, saya merasakan dia banyak menghampakan kamu. Seperti masing-masing inginkan pertemuan, mungkin merindukan satu sama lain. Dia menyedari ini. Dia dapat merasakan yang kamu merindukan dia. Dia dapat merasakan dia juga merindukan kamu. Tetapi sering terbatal. Sama ada chattingan terbatal ataupun pertemuan terbatal. Seperti dia merasakan ini mungkin cara yang terbaik buat masa ini. Baik, kita lihatkan. The bottom of the deck ada healing. Maka masing-masing menarik diri kerana kebuntuan untuk healing. Dan orang ini, akhir-akhir ini saya lihat, dia banyak seperti menyerap diri dan tidak berkata apa-apa dengan kamu dan banyak mendiamkan dirinya. Baik, teman-teman, kita lihatkan pula. Mengapakah sehingga kini tidak ada tindakan, tidak ada kabar berita dan orang ini masih belum menghubungi kamu? Apakah alasan-alasan kuat si dia? Kita ingin tengok apakah alasan-alasan dia sehingga dia begitu takut untuk mengabari kamu. Baik, teman-teman, kita lihat di sini, ya. Apakah alasan-alasan yang dimiliki oleh orang ini yang membuatkan sehinggalah saat ini masih belum ada kabar berita ataupun chattingan, telefon call daripada orang ini? Apakah alasan-alasan si dia tidak menghubungi kamu dan sehinggalah saat ini hanya mendiamkan diri, seolah-olah menunggu kabar dari kamu? Dan apabila kamu chatting dengan orang ini, mungkin ada yang dilihat saja dan tidak dibalas. Apakah yang sedang berlaku di fikiran si dia? Membuatkan dia mempunyai alasan-alasan yang tertentu, tidak mengabari, tidak menghubungi kamu, sehinggalah saat ini. Baik, teman-teman, di sini kita ada Prince of Wands
atau Page of Wands. Saya akan buka semua kad dahulu ya. Di sini kita ada Four of Pentacles, Knight of Cups, Ten of Pentacles, Five of Cups, Eight of Swords, wow, sangat berat ya energi hari ini ya. Eight of Swords, Five of Cups, Ten of Swords. Energi kad hari ini sangat berat teman-teman. Baik, kita lihatkan kad ini dahulu ya sebelum saya buka bottom of the deck. Saya harap kelihatan ya teman-teman ya. Baik, teman-teman, jika saya lihatkan beberapa di antara kamu ya, segelintir di antara kamu mungkin berdilin dengan seseorang yang masih labil, masih muda dari segi usia dan juga fikiran dia. Mungkin orang ini jauh lebih muda daripada kamu, dan beberapa ya, tidak semua, dan sebahagian yang lain berdilin dengan seorang yang sudah cukup dewasa. Tetapi sebahagian kecil berdilin dengan seseorang yang masih lagi muda dari segi usia. Dan orang ini berjiwa petualang, bersikap bebas, tidak bersedia untuk diberikan sebuah tanggungjawab dan masih belum bersedia untuk berkomitmen. Kerana orang ini memang sama ada keuangan dia stabil ataupun tidak, dia memang sukakan kebebasan. Itu sesuatu yang harus kamu faham. Tidak tertakluk kepada, dia mesti stabil dari segi keuangan saja. Setengah orang teman-teman, walaupun dia kaya raya, stabil, mapan, tidak semestinya orang itu suka terikat. Ada yang sudah mapan tapi masih menyukai kebebasan, tidak suka dikekang. Di sini saya melihat orang yang masih muda ini, usia yang masih muda ini, amat menyukai kebebasannya. Ini mungkin juga energi kepada kedua-dua belah ya, sama ada yang usia muda ataupun sudah berusia. Seseorang yang amat menyukai cabaran, tidak suka dikekang teman-teman. Dan dia sebenarnya tidak suka kepada pasangan yang melekat. Saya tahu saya sering mengulangi ini kerana kad yang sama sering terbuka. Dia seseorang yang lebih suka kepada pasangan yang bersikap mandiri, contohnya kamu mempunyai kerjaya kamu, ada kalanya kamu sangat sibuk dengan kerjaya kamu dan hanya sekali-sekala kamu akan mengabari si dia. Dia tidak suka kalau textingan itu berterus-terusan sepanjang hari begitu. Seperti dia merasakan apa kamu tidak ada kerja lain. Kerana dia begitu sibuk dengan hal-hal yang harus dia lakukan seharian. Tetapi dari segi Page of Wands di sini, saya merasakan daripada tema readingan hari ini, tidak lama lagi kamu akan menerima kabar berita daripada si dia. Saya merasakan dia akan melakukan satu tindakan, satu usaha kecil dengan cuba mengabari kamu. Bukan kerana atas sifat berdasarkan cinta. Saya merasakan orang ini sebenarnya, maaf teman-teman ya, dia berdasarkan atas penasaran. Seperti kamu sudah lama tidak mengabari dia, ada perasaan inquisitif, ingin tahu mengapa kamu banyak mendiamkan dia akhir-akhir ini, mengapa kamu seperti menjauhkan diri, dan dia merasakan dia harus mencari tahu. Maka dia akan bertindak dengan mengabari kamu, mungkin memberikan kamu satu teks yang kecil, hantar satu teks yang pendek, hanya kerana berlandaskan penasaran si dia. Ingin tahu apakah yang sedang berlaku, apakah kamu baik-baik saja, dan dari sini dia ingin melihat sama ada kamu akan membalas chattingan si dia dan sebagainya. Dan tidak lama lagi saya merasakan orang ini akan berusaha untuk memberikan kamu sebuah kabar yang kecil. Dan teman-teman, di sini saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pandai mengelolakan keuangan dari segi pandai berjimat teman-teman. Dia seseorang yang pandai menabung, pandai menjaga keadaan keuangannya, tidak bertindak terburu-buru untuk membelanjakan uang. Saya tidak mengatakan dia pelit, tetapi dia pandai menjagakan segala sesuatu daripada keuangan, termasuklah orang yang dia sayangi, akan dipegang sebaik mungkin. Kalau uang yang harus dipegang, orang ini akan menabung, bersikap berhati-hati apabila melakukan satu perbelanjaan, dan jika dia ada orang yang dia sayang, akan dipeluk dan dibelai dan dijaga dengan baik. Orang ini sangat posesif, sangat cemburuan dan sangat menyayangi kamu. Saat ini teman-teman, walaupun dia tidak mengabari kamu, dia menyedari dia sudah mulai mempunyai satu ketakutan
Ketakutan apa teman-teman? Selain daripada mempunyai ketakutan untuk mengabari kamu, mendatangi kamu, dia mempunyai ketakutan kehilangan kamu saat ini. Namun sedemikian, kamu bertanya, Kak, kalau dia sudah takut, dia takut kehilangan saya, mengapa dia tidak mengabari saya? Nah, kamu harus memahami ini. Ada dua jenis ketakutan di sini. Ketakutan untuk kehilangan kamu, namun tidak mengabari kamu. Mengapa sedemikian? Kerana takut akan hubungan kamu dengan dia yang semakin hari semakin mendalam. Semakin hari orang ini menyedari kamu adalah soulmate, orang tepat untuk hatinya si dia. Dia menyedari seiring berjalannya waktu, semakin hari dia semakin mencintai kamu. Apatah lagi jika kamu dengan dia sudah saling berjauhan dari segi jarak hati ataupun keberadaan satu sama lain. That doesn't matter. Apa yang penting apabila sudah berjarak, orang ini semakin memuja kamu. Law of attraction. Apabila kita sudah kurang mengabari seseorang ini, cinta itu semakin hari semakin berbunga, semakin berputik, semakin kuat. Tidak seperti itu jika kamu sering-seringan mengejar orang ini. Orang ini akan merasa bosan. Dia memang seorang yang inginkan cabaran, inginkan sesuatu yang baru, tidak suka dikejar. Dia lebih suka mengejar. Maka apabila kamu sudah menjaga jarak dengan orang ini, sama ada keberadaan yang jauh, seperti long distance relationship ataupun berjarak dari hati, orang ini mulai menyedari seseorang yang sering dia sia-siakan selama ini, mengambil mudah di dalam hubungan, adalah orang yang paling dia cintai. Dan kadang-kala, khususnya jika kamu adalah wanita yang menonton, ya, fahami ini, jika dia pihak lelaki, orang lelaki ini akan mengambil proses yang lama untuk menyedari apa yang dia rasakan ketimbang jika ini adalah cewek yang sedang kita bincangkan. Pihak wanita sangat peka dengan perasaan mereka apabila mereka jatuh cinta. Immediately, begitu saja mereka boleh tahu, wow, I'm feeling wow, I'm in love. Tidak untuk pihak cowok yang harus berjalan, ya, ada satu proses yang harus mereka jalani untuk menyedari, tersedar dari bangun, wow, I'm actually in love. Oh God, am I really in love? Mereka seperti kaget, terkejut. Nah, orang ini pada mulanya mungkin santai saja menyukai kamu, ada ketertarikan fisik dan sebagainya, ada chemistry. Tetapi seiring berjalannya waktu, menyedari kamu perlahan-lahan mengundurkan diri kamu dari dia, menjauhkan diri kamu dari dia, membuatkan dia menyedari perasaan kamu pada dia sebenarnya sangat dalam. Dan kini dia mempunyai ketakutan untuk kehilangan kamu. Mungkin juga dia takut kepada pasangan kamu jika kamu memiliki pasangan. Atau jika kamu adalah single parents, dia yang memiliki pasangan, dia takutkan itu, tidak mahu merosakkan hubungan. Apatah lagi jika ada penglibatan anak-anak. Banyak yang perlu disacrifice, dikorbankan. Banyak yang perlu diatur semula, bermula dari nol. Banyak yang perlu disusun kembali di dalam hubungan ini untuk bermula di titik awal. Banyak yang perlu dia pertimbangkan. Dan orang ini penuh dengan pertimbangan, teman-teman. Dia seorang yang walaupun kad itu tidak keluar, I can tell you for sure, orang ini berfikiran dalam. Seorang yang bijak. Bukan saja bijak, dia seorang yang sensitif. Seperti saya merasakan tadi ketakutan tanpa membuka kad. Ini perasaan yang sama. Nah, teman-teman, sama ada dia tidak mendapat dukungan dalam hubungan ini, dan saya melihatkan juga hubungan ini setakat ini sedang tergantung, stagnansi, tidak bergerak ke mana-mana, seperti berjalan di situ-situ sahaja. Maka membuatkan orang ini begitu bosan kerana dia tidak dapat melihatkan kemajuan. Di manakah arah tuju hubungan kita? Balik-balik di sini. Kita dipenuhi dengan ketakutan masing-masing kerana mungkin ini adalah cinta sembunyi-sembunyi, membuatkan dia lelah, kamu juga lelah. Dan apabila melihatkan tidak ada kemajuan di dalam hubungan ini, maka dia gantungkan saja hubungan ini. Lebih baik tidak mengabari sehingga dia menemukan jalan yang tepat, penyelesaian yang tepat terhadap hubungan ini. Tapi dari sisi perasaan, teman-teman, Page of Wands menunjukkan kegairahan yang luar biasa. Sangat tertarik kepada kamu, sangat mencintai kamu. Four of Pentacles menunjukkan dia tidak bersedia untuk kehilangan kamu. Does not want to let you go. Orang ini tidak mahu melepaskan kamu. Dan kamu akan bertanya kembali, ya bunda, tapi mengapa? Mengapa dia tidak mengabari saya, Kak? Ketakutan, keraguan, ketidakpastian. Bukan kamu saja yang mempunyai perasaan ini.
dia juga memiliki perasaan ini. Apatah lagi jika dia seorang cewek, kamu adalah cowok yang menonton. Bayangkan apa yang harus diatur oleh si dia jika dia yang mempunyai pasangan, jika dia adalah seorang cewek di sini. Kamu terbalikkan saja energi ini ya. Dan di sini teman-teman, dari segi perasaan, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat romantis. Dia bukan saja ada keinginan untuk mengabari kamu tetapi terhalang. Dia juga ingin datang menawarkan cinta kembali kepada kamu. Mungkin jika ini adalah hubungan baru ya, terfikir sejenak di fikiran si dia untuk melamar kamu. Proposal. Ada terfikir untuk membawa kamu ke jenjang pernikahan. Untuk hubungan baru, untuk single ya, yang saling memungkinkan di sini. Memang ada seperti fikiran dia ini pernah terfikir sejenak untuk bertunang ataupun bernikah dengan kamu. Orang ini bukan saja ingin mengabari kamu tetapi terbatas, dia juga ingin datang kepada kamu dan menawarkan sesuatu kepada kamu, menawarkan cinta. Tetapi di sini kelihatan seperti Ten of Pentacles. Ada halangan teman-teman, walaupun perasaan itu begitu romantis, begitu berbunga-bunga, dan kamu melihat ada pasangan yang sedang bercumbu di sini. Dan di sini kamu lihat ada anak-anak. Mungkin beberapa di antara kamu sudah memiliki pasangan, cinta yang bersegi-segi, dan ada penglibatan anak-anak. Ini rumah tangga yang bahagia. Dan orang ini memikirkan apakah dia layak untuk merosakkan hubungan kamu dengan pasangan kamu jika kamu yang sudah memiliki pasangan, atau adakah dia layak untuk mengorbankan keluarga dia sendiri yang mempunyai anak-anak. Bagaimanakah masa depan anak-anak nanti? Banyak yang perlu difikirkan ya. Kita jatuh cinta, kita melayan perasaan kita. Tapi bagaimanakah kedepannya untuk anak-anak dan sebagainya, orang-orang yang akan turut dilukai di sini? Sudah pasti ya teman-teman, jika kita jatuh cinta dengan orang itu, kita hanya memikirkan perasaan kita, perasaan dia. Tetapi bagaimana orang lain? Contoh, jika kamu adalah pihak ketiga, fikirkan perasaan pasangan dia, pasangan kamu. Fikirkan, jika kamu berada di tempat mereka, mereka berada di tempat kamu. Apa kamu mahu perkara yang sama berlaku? Nah, kamu boleh mengatakan begini, Kak, saya tidak menjemput perasaan ini, Kak. Perkara ini berlaku begitu saja. Cinta tidak pernah bersalah, tapi kita harus fikirkan baik-baik. Jangan bertindak demi keperluan kepentingan kita sahaja. Cinta sejati perlukan banyak pengorbanan dan air mata, teman-teman. Itu adalah cinta yang tulus. Melepaskan, mengikhlaskan, walaupun memang geram ya, memang sedih, memang sakit. Tapi itulah cinta yang sejati. Nah, di sini ada orang yang sudah berkeluarga. Ataupun saya juga menarik, jika ini adalah hubungan baru yang saling single, ataupun single parents berdiri dengan pasangan orang, ataupun single dan single, jomblo dengan single parents, apapun kondisi hubungan kamu. Saya juga merasakan tidak ada dukungan daripada keluarga. Mungkin ada perbezaan antara kamu dengan dia yang menyebabkan tidak mendapat dukungan terhadap hubungan ini, yang membuatkan kamu dengan dia sekarang sedang galau, pusing, pening kepala, tidak tahu apa yang harus dilakukan, dan masih memendam perasaan ini kerana kepentingan keluarga masing-masing. Saya juga melihat beberapa di antara dia mungkin sudah mengenali keluarga kamu, atau kamu agak rapat dengan keluarga si dia. Mungkin mengenali anak-anak masing-masing juga di sini ya, ada energi seperti itu. Dan saat ini ya, 3 kad terakhir ini menunjukkan energi yang begitu berat. 5 of Cups, 8 of Sword dan 10 of Sword, yang membuatkan orang ini sedang benar-benar sedih. Sedih melihatkan sesuatu yang harus dia lepaskan. Walaupun di belakang dia ya masih ada 2 cangkir yang berdiri ya, saya melihatkan dia tidak menyedari itu. Orang ini ada kalanya dia tidak menyedari dia menyakiti kamu dalam proses. Dia sedang sedih, dan apabila berlaku kesedihan seperti ini dengan kamu sekarang, apa yang benar-benar berlaku adalah ini. Orang ini sangat gembira apabila bertemu dengan kamu. Tetapi apabila berlaku kesedihan seperti sekarang ini, saat ini, mungkin kamu dengan dia terjedah dan sebagainya, membuatkan dia memikirkan semula trauma di masa lalu. Automatically, trauma-trauma yang di masa lalu, percintaan yang gagal di masa lalu, kembali menghantui dia. Dia memikirkan ya, mengapa perhubungan lalu juga begini menyakitkan.
Sekarang ini apabila dia bertemu dengan kamu, kembali seperti perkara yang sama berulang. Dia sangat sedih sebenarnya jika dia harus memilih untuk retreat, berundur. Dia tidak melakukan ini mengikut kehendak hatinya. Dia juga sedih. Seperti kelihatannya, kerana keegoan dia yang sangat tinggi, kamu boleh berkata demikian, tidak kak, dia tidak sedih, yang sedih saya kak, dia pergi begitu saja. Ya, itu menurut kamu teman-teman. Kerana kamu hanya melihat di sebelah pihak. Kamu mendengarkan kata-kata hati kamu. Kamu mendengarkan kata-kata negatif di fikiran kamu. Dan ini berlandaskan kepada pemahaman kamu. Tidak kepada pemahaman si dia. Jelas ya? You are based on your own understanding. You are based on your own negativity. Tidak tertakluk kepada pemikiran si dia. Kamu tidak, teman-teman, kamu harus faham ini. Kita tidak boleh berfikir representing another person, ya. Kita tidak boleh berfikir mewakili orang lain. Itu fikiran dia. Kita tidak boleh berfikir untuk dia. Kita tidak boleh merasa untuk dia. Apa pun yang kamu rasakan berlandaskan intuisi kamu, ada kalanya can go wrong. Jangan cakap kamu saja teman-teman. Intuisi tarot reader pun kadang-kadang secara jujur saya cakapkan di sini, boleh silap. Sebab itu ya, campuran tenaga itu harus dibatasi. Kadang-kadangnya kamu boleh melihat video saya yang sebelum ini ya, terlalu banyak campur aduk energi dan ada bunyi bising di luar yang tidak dapat saya kawal ya, di luar kawalan. Saya merasakan begitu terganggu di dalam readingan. Apatah pula jika kamu berlandaskan intuisi kamu. Jangan sesekali berfikir untuk orang ini. Biar dia berfikir untuk fikiran dia. Kamu berfikir untuk fikiran kamu. Then there will be a good understanding. Di sini saya melihatkan banyak yang dia rasa yang tidak pernah kamu ketahui. Orang ini ego. Kad pertama menunjukkan dia sangat ego, luar biasa egonya. Dia tidak akan menunjukkan kepada kamu apabila dia sedih ataupun gembira. Contoh, jika dia terlihat kamu secara tiba-tiba, sebenarnya dia melompat-lompat dengan begitu bahagia sekali perasaan itu. Tetapi dia tidak akan melontarkan walaupun sedikit senyuman. Kalau boleh disimpannya. Dia tidak mahu terlihat ya, dia begitu mencintai kamu. Maka apabila dia sedih, do you think he will show it to you? Kamu rasa cewek ini akan menunjukkan kepada kamu? No, teman-teman. Ego ini tidak tertakluk kepada gender, sama ada lelaki ataupun wanita. Contoh teman-teman, saya seorang wanita, and I can tell you, saya confess teman-teman, saya buat pengakuan ya, sebagai seorang wanita, saya sangat tinggi egonya. This is very bad. Kadang-kadangnya saya terpaksa turunkan ego apabila saya merasakan saya menyakiti orang lain. Harus ada sedar diri begitu ya. Tetapi saya mengaku teman-teman ya, walaupun saya seorang wanita, ego saya tinggi, setinggi langit. Secara alami saya memang dilahirkan begitu. Tetapi that does not mean kita tidak boleh berubah. Kita harus berubah ke arah yang lebih baik. Kerana apabila kita ego, kita cenderung mementingkan diri. It comes in hand. So apabila kita ego, kita akan lebih self-absorbed, mementingkan diri kita. Orang ini secara tidak langsung kerana egonya yang tinggi, melontarkan perasaan mementingkan diri kepada kamu. Dan ini menyakitkan kamu, sangat menyakitkan kamu. Dia menyedari itu. Saat ini teman-teman, dia sedih sangat-sangat. Sedih sangat-sangat. Apa pun yang harus dia, keputusan yang harus dia ambil, meninggalkan kamu, ini sangat menyakitkan dia. Kamu lihat di sini ya. Eight of Swords. Pedang-pedang yang mengelilingi dia, bukan dalam gambar ini ya, membuatkan dia merasakan, kamu lihat dia ada seekor helang yang tidak dapat terbang lagi kerana dibentengi oleh dua pedang ini. Seperti kebebasan dia kini. Begini teman-teman, cara lebih tepat untuk saya bahaskan kad ini ya. Selama ini begini, dia seorang yang berjiwa bebas. Apabila berkenalan dengan kamu, dia tidak menyedari ya, hati dia sudah berkomitmen dengan kamu, sudah terikat dengan kamu. Hanya kamu yang mampu meletakkan pedang ini supaya helang ini, si dia ini tidak terbang. Dari segi hatinya, orang ini sebenarnya sudah berkomitmen, sudah ada kesetiaan kepada kamu tanpa dia sedari, tanpa kamu sedari. Dan perlahan-lahan dia menyedari ya, kamu sudah berjaya mengikat hati si dia. Kini pedang-pedang ini, kalau kamu lihatkan kepada tarot card Rider-Waite yang biasa ataupun yang original, kamu melihatkan seorang yang matanya terikat, dikelilingi oleh pedang-pedang. Di sini tidak ada gambar itu, tapi gambar yang sama sebenarnya. Di pedang-pedang itu adalah kamu. Dan dia secara tidak sedar, sebenarnya kamu berjaya mengikat hati si dia. Hanya kamu memiliki kunci utama untuk membuka hati dia. Dan apabila dia bertindak
untuk pergi, dia seolah-olah terikat dengan kamu. Masih ada keterikatan dengan kamu di sini. Dan mengapakah dia tidak mengabari kamu? Kerana apabila dia terikat begini, ada wujud perasaan ketakutan. Mengapakah cinta ini begitu besar? Dia sedang memproses perasaan ini. Dan apabila dia sedang memproses, menyedari dia mencintai kamu dengan begitu mendalam, dia takut, teman-teman, akan hakikatnya perasaan ini. Kenyataan perasaan ini yang begitu kuat. Dia boleh saja bertindak pergi, ya, cabut saja pedang-pedang tu, membukakan ikatan mata dan pergi. Tetapi ada keterikatan, kemelekatan dengan kamu tanpa kamu sedari, tanpa dia sedari. Teman-teman, jelas ya? Dan ini menyedihkan dia. Walaupun sekarang ini mungkin hubungan kamu dengan dia sedang terjedah. Apapun itu ya, tanpa kamu sedari sebenarnya ada kesetiaan dari orang ini. So kamu tidak perlu risau jika dia tidak mengabari kamu. Sebenarnya jika dia tidak mengabari kamu, yang lebih galau, yang lebih risau ini sebenarnya bukan kamu. Why do I say that? Kerana kamu bertanya-tanya, "Kak, kenapa Kak dia masih belum mengabari saya, dia belum menghubungi saya?" Kamu melontarkan kata-kata ini dalam hati kamu, dari mulut kamu, dari kepala kamu, whatever. Apabila kamu ada keluarkan, melontarkan ini, guys, you are normal. Yang tidak normal itu orang ini. Dia memendamkan segala sesuatu. Lebih dia mendiamkan kamu, lebih dia tidak mengabari kamu, perkara ini menghantui dia, mengikat dia seperti Eight of Swords ini dengan kamu. Sebenarnya keadaan ini lebih mengganggu dia daripada kamu. Dan apakah alasan terbesar dia tidak mengabari kamu? Adalah kerana saya merasakan ini ada cinta sembunyi-sembunyi, cinta bersegi-segi, cinta yang melibatkan pasangan sah, dan juga saya melihatkan ada ketakutan dari hatinya. Mungkin ada perbezaan agama yang begitu besar ataupun perbezaan usia yang begitu besar antara kamu dengan dia yang membuatkan orang ini sedar ya, hubungan ini tidak akan ke mana. Apatah lagi jika ada perbezaan agama. Contoh, seorang beragama Islam dan seorang beragama Kristian. Tetapi saling mencintai, soulmate di sini. Ini akan menyakitkan. Nah, bagaimana harus dia bertindak? Saat ini kamu tahu apa dia rasakan? Dia rasa takut kehilangan kamu. Dia merasa tidak yakin akan perasaan kamu lagi terhadap si dia. Kerana sudah terjedah agak lama, dia merasakan kamu sudah menarik diri dan mungkin tidak mencintai si dia lagi. Ada ketakutan yang besar, teman-teman. Dan saat ini Ten of Swords di sini menunjukkan dia merasakan terhianati. Seperti apakah dia bertanya-tanya saat ini, teman-teman, apabila tidak mengabari kamu, ada penasaran, sikap ingin tahu apakah kamu sudah bertemu dengan orang baru? Mungkin kamu memiliki cewek lain, cowok lain di dalam hati kamu sudah lupakan dia. Bukan saja dia tidak mengabari kamu, tetapi ada penasaran yang kuat. Dan tidak lama lagi kerana hal ini, dia akan cuba mengabari kamu. Baik, kita lihat ya. Bottom of the deck. Wow, kamu lihat sendiri, teman-teman. The devil ya. Seorang cewek dan cowok yang terikat di dalam lingkungan bulatan ini. Dan ada devil di tengah-tengah ya. Teman-teman, kamu dengan dia memang ada kemelekatan yang kuat. Sama ada kamu suka ataupun tidak kepada orang ini saat ini ya. Sama ada perasaan cinta, amarah, apapun itu, dendam dan sebagainya. Sama ada kamu mengikhlaskan hubungan ataupun tidak. Kamu sering akan terkoneksi dengan orang ini. Kerana cut devil ini, teman-teman. Beberapa di antara kamu pernah menjalankan hubungan toksik dengan orang ini. Mungkin orang ini pernah menggunakan wang kamu, pernah berhutang dengan kamu, pernah mengambil wang kamu, ataupun kamu banyak membantu si dia. Masih ada hutang yang belum diselesaikan. Ada juga hubungan toksik yang melibatkan sedikit abuse ya. Jika energi ini energi mantan kamu, maksudnya mantan suami ataupun isteri, saya dapat melihatkan dengan mata kasar saya, di fikiran saya, pernah ada pukulan, tamparan di sini. I'm not sure, teman-teman ya, sama ada intuisi saya ini tepat ataupun tidak. Saya dapat merasakan ada sedikit seperti pergolakan rumah tangga yang agak violent. Pernah ada, sama ada ini adalah energi mantan suami atau isteri kamu yang pernah menggunakan tangan ya, memukul, menampar. Saya dapat menangkap energi seperti itu di sini yang benar-benar menyakitkan. Dan kini apabila telah berlaku ya perkara yang seperti itu, walaupun itu berlaku atas tindakan kita tidak berfikir dengan waras, berlandaskan kemarahan ataupun emosi sesaat, ada penyesalan yang terdalam sehinggalah saat ini dari orang ini yang mungkin pernah menampar, menolak, memukul, I don't know.
Ada sesuatu yang seperti itu yang saya tarik dalam pembacaan hari ini. Dan untuk kamu yang berhubungan baru, beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang agak violent. Jika dia cemburu, teman-teman, dia mungkin akan tampar kamu di sini ya. Saya juga menangkap ini, sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama. Orang yang sangat cepat tangan. Nah, di sini kamu harus berhati-hati ya. Jangan berhubungan dengan orang yang panas baran, yang tidak mampu mengawal emosinya. Nanti besok lusa bila kita dah ada masa depan dengan orang ini, mungkin melibatkan anak-anak, nanti anak-anak juga menjadi mangsa korban si dia. Nah, kamu harus berhati-hati ya dengan orang yang cepat tangan ini. Saya juga dapat menangkap daripada energy the devil di sini ya, sama ada berhutang, ada masalah hutang, dan saya juga menangkap ada yang pernah membuat pinjaman ya dengan loan shark. Di Malaysia kita panggil along hutang yang along tu apa teman-teman ya, saya tidak pasti di Indonesia apa yang kamu panggil ya, orang yang tidak mempunyai license ya to give you money dan kemudian akan berbuat macam-macam kepada kamu dan keluarga kamu jika kamu tidak dapat membayar bunga-bunga atau interest itu sahaja. Dan ada energi itu di sini. Lari sikit daripada tema hari ini, tapi kerana saya menangkap energi itu, saya akan bacakan sahaja. Now, berbalik kepada tema readingan hari ini, mengapakah sehinggalah saat ini masih belum ada kabar dari orang ini, adalah kerana ada ketakutan, penyesalan terhadap apa yang dilakukan kepada kamu, merasa minder, merasakan begitu kecil ya untuk mendatangi kamu semula. Untuk mereka yang ada hubungan yang toksik seperti ini, hubungan baru, hubungan baik di sini kerana ada kemelekatan. Ketakutan untuk meneruskan hubungan ini kerana kedepannya mungkin hubungan ini akan membebankan kamu dan dia seperti Ten of Swords di sini. Kerana ada banyak yang perlu dipikul. Bukan saja tanggungjawab yang buat masa ini, tetapi juga kedepannya jika meneruskan hubungan ini. Seperti banyak yang harus dipikul teman-temannya, beban yang akan bertimbun-timbun. Bukan saja beban sekarang, di masa hadapan tu akan ditambah-tambah. Baik teman-teman, di sini kita ada King of Cups ya. Perasaan orang ini sebenarnya sangat dalam kepada kamu. Dia sangat menyayangi kamu. Dan sekarang ini dia sedang galau teman-teman. Dia sedang sunyi sepi. Seperti inginkan satu kabar berita dari kamu. Dia juga sebenarnya jauh di lubuk hatinya terdalam memerlukan perhatian 100% atau more than that jika ketimbang dengan kamu sebenarnya. Dan dari segi perasaan orang ini kepada kamu teman-teman, sedalam lautan. Ada penyesalan di sini yang membuatkan dia tidak mahu mengabari kamu. Ada ketakutan, penyesalan, kesakitan yang dirasakan. Dia tidak tahu bagaimana untuk perbaiki ini dengan kamu. Maka dia tidak mengabari kamu. Dan ada satu ketidakpastian. Sama ada kedepannya untuk long distance relationship. Sama ada dia mampu untuk datang kepada kamu. Maka dia tidak mahu terlalu banyak berkomunikasi. Jika terlalu banyak berkomunikasi, mengabari satu sama lain, secara tidak langsung memberikan kamu satu harapan. Nanti dia akan dituntut. Maka dibiarkan begitu saja. Komunikasinya sedikit-sedikit. Supaya dia tidak akan dituntut oleh kamu. Jelas teman-temannya, di sini kita ada the Hierophant. Memang secara jelas teman-temannya, beberapa di antara kamu ini mungkin berdiri dengan pasangan orang. Jika kamu yang sudah mempunyai pasangannya, saya boleh pastikan orang ini menyayangi kamu. Dia tidak mahu melukakan hati dia dan dia juga tidak mahu melukakan hati kamu. Kerana dia memang memiliki trauma-trauma di masa lalu. Dia tidak mahu mengulangi sejarah. Tidak mahu merasakan sakit itu lagi. Dan orang ini teman-temannya mungkin tidaklah sealim-alim seperti 100% ataupun 101%. Tapi alim. Beribadah yang baik. Mempunyai ibadah yang baik. Mempunyai kepercayaan kepada Tuhan. Dan dia seperti banyak memasrahkan segala sesuatu ini di tangan Tuhan. Sebenarnya ya, di sini kita ada Ten of Pentacles. Kita ada the Devil and the Hierophant. Wujud 3 kad ini sahaja menunjukkan ada koneksi batin antara kamu dengan dia. Walaupun tidak mengabari satu sama lain, dia tidak telefon kamu, tidak chattingan kamu, sebenarnya kamu dengan dia sering terkoneksi. You are talking to this person is talking to you, berkata-kata di dalam hati. Saya dapat menangkap energi seperti beberapa di antara kamu ataupun si dia, apabila sambil makan, mandi, apabila bersenandung di rumah, whatever you are doing, mengemas rumah ya, akan seperti mengimajinasi dia sedang bercakap dengan kamu. In fact, dia akan menyebut nama kamu seperti dia sedang berbicara dengan kamu depan-depan. Contoh ya, mungkin nama kamu Ali. Contoh ni.
Dia akan cakap, Ali sudah makan, mari kita pergi sini Ali, mari kita pergi sana Ali. Contoh ni, dia akan sampai ke tahap itu, menyebut nama kamu. Beberapa di antara kamu akan menyebut nama si dia, seolah-olah orang ini berdekatan dengan kamu. Kamu visualize, berimagination, berimajinasi yang dia berada di depan kamu, sehingga ke tahap itu. Kenapa teman-teman? Because of Ten of Pentacles, because of the Devil, because of the Hierophant. Ada koneksi di antara kamu dengan dia. Seperti kamu dengan dia mempunyai kuasa psikik yang boleh berhubung secara telepathically dengan fikiran masing-masing. Dan dia dapat merasakan kesetiaan kamu, kamu juga dapat merasakan kesetiaan dia. Saya menangkap energi apabila kamu menangis dan bersedih. Orang ini seperti, this is not going to make sense, Secara fizikal dia tidak bersebelahan dengan kamu. Tetapi apabila kamu bersendirian atau dia bersendirian, masing-masing dapat merasakan the present of each person. Seperti kamu merasakan kehadiran dia. Dia merasakan kehadiran kamu di sisi. Seperti giving comfort. Comfort itu apa teman-teman? Cuba menyamankan, memberi keselesaan, memujuk saya di sini. Itu yang saya dengar di telinga saya. Seperti orang ini memujuk apabila kamu menangis bersendirian. Ada pujukan yang saya dengar di sini. Seperti hanya kenyamanan itu hanya boleh dirasakan oleh kamu dengan dia. Kerana hanya kamu dengan dia dapat mewujudkan keamanan, keselesaan itu untuk satu sama lain. Maka ini menunjukkan koneksi yang sangat kuat teman-teman. Sama ada ini adalah pasangan kamu, mantan kamu pernah ada ikatan dengan orang ini, ataupun kamu mempunyai pasangan, dia mempunyai pasangan, tetapi kamu dengan dia bukan saja saling jatuh cinta di sini, I have to rephrase that. Dia bukan sekadar jatuh cinta, tetapi perasaan yang begitu dalam, seperti sangat memahami satu sama lain. Kerana kamu mempelajari dia, dia mempelajari kamu. It's very deep, This card is very deep teman-teman, dan ini membuatkan kemelekatan antara kamu dengan dia di sini. Baik teman-teman, zodiak yang terkuat yang hadir di sini saat ini adalah Capricorn dan zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Di sini kita juga ada zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Ada zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo. Let me see. Dan juga ada zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Maknanya semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Tetapi yang terkuat adalah Capricorn, the Devil. Baik teman-teman, di sini saya lihatkan orang ini masih sedang mencari jalan, sedang dalam proses memperbaiki keuangan dia supaya dia rasa lebih stabil, lebih yakin untuk mendatangi kamu. Ada duit, meningkatkan keyakinan. Mempunyai uang itu akan meningkatkan keyakinan diri dia. Dia seperti sedang mencari jalan terhadap hubungan ini. Datang untuk memberikan penjelasan. Dia tahu dia sudah lama menggantungkan kamu, tidak mengabari kamu. Maka dia masih berharap, walaupun dia tidak mengabari kamu, dia masih berharap yang kamu akan tunggu dia, memberikan kesempatan untuk dia lagi, kerana kamu adalah inspirasi dia. Di sini Aquarius juga sangat kuat teman-teman, dan dia sedang seperti merindukan kamu saat ini, seperti berdoa dengan Tuhan agar kamu menanti si dia, memberikan satu harapan, mungkin dapat kembali bersama. Apapun itu, mungkin dapat berjumpa kembali, bersemuka kembali. Untuk kamu yang tidak pernah bersemuka di sini, kamu tidak perlu risau, kerana di sini ada koneksi antara kamu dengan dia. Kamu tarik apa yang resonate saja. Tidak semua setiap pembacaan itu bersegi-segi di sini itu akan maksudnya katakanlah ada 4 segi dari pembacaan. Tidak satu sudut itu yang akan resonate dengan kamu. Maksudnya tidak 4 akan resonate dengan kamu. Mungkin dari 4 segi itu mungkin 1 atau 2 sahaja yang akan resonate dengan kamu. Sesuaikan dengan kondisi kamu. Kerana ini menarik banyak energi, pembacaan umum, general reading teman-teman. Yang saya boleh pastikan di sini, orang ini walaupun tidak mengabari kamu, senantiasa mendoakan kamu. Bagi dia, kamu adalah segala-galanya untuk dia. Cahayanya si dia, inspirasi si dia. Dan dia masih mengharapkan hubungan ini.
dan sedang mencari jalan keluar, memperbaiki keadaan kehidupan dia, keuangan dia, saya merasakan dia memikul beban yang sangat berat. Sama ada dia merupakan tulang punggung keluarga, tidak semestinya anak pertama, teman-teman ya. Memikul ataupun memikul tulang punggung keluarga ni tidak semestinya, pada prinsip menurut saya tidak semestinya anak pertama ya. Ini mungkin anak yang diandalkan. Ibu bapa kita kadang-kadang mengandalkan anak kedua, ketiga, keempat. Mungkin juga dia seorang anak bongsu di sini. We'll never know ya, siapa yang diandalkan oleh keluarga. Baik teman-teman, dari segi tindakan kita sudah melihat apakah alasan dia tidak mengabari kamu, kerana ada ketakutan, ada penyesalan, tidak mahu melukai. Tetapi lebih dia mendiamkan kamu di sini, sebenarnya dia lebih penasaran, lebih merindui, lebih ingin tahu tentang kamu, dan ada perasaan takut yang dia akan ditinggalkan, yang kamu akan pergi atau sudah memiliki orang lain. Mungkin kamu akan membuka hati untuk orang baru, dan ini sangat-sangat ditakuti oleh dia. Ada penyesalan yang amat dalam, dan dia masih merasakan dia terikat dari segi hati dengan kamu. Jelas teman-teman ya? Baik, kita lihatkan ke depannya. Semua orang ingin tahu, Kak tolong, dari segi tindakan bagaimana? Dan saya akan berusaha ke arah itu untuk kamu. Saya juga ingin tahu sebenarnya teman-teman. Tetapi apakah daya? Ada kalanya walaupun membuka kad dari segi tindakan pun tidak ada tindakan. Kalau tidak ada tindakan dari si dia, saya tidak boleh membuat cerita untuk kamu, hanya menyedapkan hati kamu. Sometimes the truth can be painful. Kenyataan atau kebenaran itu kadang-kalanya menyakitkan. Apatah lagi jika tidak ada tindakan dari orang ini. Tetapi teman-teman, tidak ada lain yang lebih menyakitkan daripada hidup di dalam satu penipuan. Maka lebih baik kita bersemuka dengan kebenaran, sama ada tindakan ataupun tidak dari orang ini. Baik, kita lihat ke depannya. Dari segi tindakan, apakah yang bakal berlaku di hubungan ini ke depannya? Apakah yang akan orang ini lakukan untuk kamu? Seseorang yang tidak menghubungi kamu, yang sudah lama tidak mengabari kamu, kerana ada penyesalan, ketakutan, cinta yang sembunyi-sembunyi, yang menyebabkan dia menarik diri dan tidak mengabari kamu, ataupun tidak mahu dituntut ke depannya kerana keadaannya yang masih belum stabil. Maka dia harus menstabilkan keadaan dia, ingin tahu bagaimana untuk mengendali long distance relationship ini sebelum memberikan kamu satu kepastian. Kita lihatkan apakah yang akan dia lakukan ke depannya. Tadi banyak kad yang jatuh, saya kembali shuffle ya. Kita lihatkan apakah yang akan dia lakukan ke depannya. Wow, friendship. Teman-teman, beberapa di antara dia yang merasakan jika tidak ada kemungkinan untuk hubungan ini, dia akan mengekalkan persahabatan dengan kamu. Wow, reconciliation ini kamu dapat 2 kali ya. Lihatkan tadi saya ada mengatakan dia sangat penasaran akan keadaan kamu sekarang. Kerana dia yang mendiamkan kamu, maka dia yang bertanya-tanya. Dia sangat ingin reconciliation, berdamai dengan kamu teman-teman. Dia ingin berdamai dengan kamu untuk mencari tahu juga ya, sama ada kamu sudah memiliki orang lain, sudah melupakan dia, atau apa yang sedang berlaku saat ini. Ingin berdamai, ingin bertemu teman-teman. Kedepannya dia akan melakukan satu tindakan untuk bertemu dengan kamu. Respected decision. Wow, dia merasakan untuk kamu yang sudah menarik diri dan juga menjauhi si dia ya, seperti apa yang dia lakukan kepada kamu. Dia merasakan dia menghormati. Dia menghormati choice kamu, pilihan kamu, keputusan kamu, dihormati oleh si dia. Kita lihat lagi di sini ada gift. Wow, teman-teman, orang ini sepertinya ada membelikan kamu sesuatu ya, atau kamu ada membelikan orang ini sesuatu tetapi tidak belum disampaikan, ataupun pemberian-pemberian kamu kepada dia sebelum ini masih dia simpan, ataupun kemana-mana dia pergi, jika dia melihatkan segala sesuatu itu yang berkaitan dengan hadiah-hadiah atau pemberian-pemberian kado yang pernah diberikan kepada kamu, mengingatkan dia kepada kamu. Contoh, mungkin kamu suka makan sesuatu yang manis, seperti chocolate cake, maybe chocolate cake. Apabila dia berdekatan dengan chocolate cake, ternampak chocolate cake di cafe, dia akan mengingati kamu. Dan kedepannya sepertinya orang ini seperti ingin memberikan kamu sesuatu, dan dia mengingati segala sesuatu yang pernah kamu berikan kepada dia. Baik, di sini ada travel. Wow, teman-teman, orang yang long distance relationship ataupun yang berjarak jauh ataupun pekerjaan yang memerlukan orang ini sering travelling, saya merasakan dia akan membuat persinggahan. Maksudnya jika pekerjaan dia memerlukan dia untuk travelling dari point A to point B, dia akan singgah ke kamu. Tidak lama lagi kerana berlandaskan penasaran si dia akan datang singgah untuk mengabari kamu. Mungkin tidak mengabari kamu melalui chattingan, akan datang memberikan kamu satu kejutan, surprise.
ke depannya. Wow. Dan apabila ini berlaku, wujudlah romance. Akan ada romance antara kamu ya. Sama ada romance daripada berlandaskan sebuah persahabatan. Saya melihatkan orang ini masih akan flirting dengan kamu di sini, itu yang pasti ya. Dia seolah-olah merindukan momen-momen flirting dengan kamu di sini dan masih akan ada romance ke depannya. Baik teman-teman, kita lihat bottom of the deck. Wow, orang ini sangat memerlukan kerjasama kamu, cooperation, dan saya merasakan ke depannya orang ini yang bertindak sangat dingin akan bekerja sama dengan kamu untuk menjayakan sesuatu. Mungkin menjayakan satu pertemuan yang sudah lama ditunda. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial-initial yang hadir hari ini. Di sini kita ada huruf K kilo, ada huruf T tango, ada huruf S Sierra, ada huruf J Juliet, ada huruf H hotel, ada huruf I India, ada huruf F Foxtrot, ada letter E Echo, ada huruf N Norway, ada huruf M Mike. Mungkin seseorang bernama Fendi di sini. Ada seseorang bernama Maya. Dan ada huruf Y Romeo. Baik teman-teman. Wow, MYR ya. Mungkin beberapa di antara kamu berkenalan dengan seseorang yang dari Malaysia, negara saya, ataupun yang menonton ini orang Malaysia. Okey. Di sini kita ada KTSJHIFENMYR. Teman-teman, ini saja initial yang akan saya buka hari ini. Baiklah teman-teman, terima kasih saya ucapkan kepada semua yang sudah mengikuti readingan yang panjang ini dari awal sehinggalah akhir. Saya harap readingan ini dapat memberikan sedikit pencerahan ya, dapat membantu kepada soalan-soalan yang kamu sering tanya. Mengapakah orang ini sehinggalah saat ini masih belum mengabari kamu? Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua dan juga kepada tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik untuk kita semua. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. Bye. Take good care.